Please remember On The Spot News Media, its loyal viewers and subscribers, in your immediate prayers. Yuh definitely see how Jamaica a run, so yuh know fi sure seh wi need dat now more than ever. So wi have a main story to discuss and also address later on in the vlog. But this has been a rather bloody weekend. Bwoy, mi a tell unu, my peeps, di ting rough out a John shop deh. So mek mi give unu a brief rundown pon all di latest knockings and clappings before wi get into di main story. Now, one a di first ones dat wi a go talk about is a double knockings and clappings dat took place on Friday over there in di Garden Parish of Saint Ann, where these two persons was found lifeless with their bodies riddled with gunshots by their daughter. Can you imagine that little one, how she's feeling right now? That must be a rather traumatic moment to walk in on not just one, but both your parents laying lifeless. The deceased person has since been identified as Danae and Kamara Wollaston. Now, the police report suggests that sometime around 4:20 p.m., the couple's daughter came home and stumbled upon their bodies in their bedroom. The father was seen laying on his back with what appears to be carne-up wounds to his torso, whilst the mother was seen laying on the floor with gunshot wounds to the upper body. The police were called to the scene and the bodies removed to the morgue. Now, there's a lot of speculation surrounding da knockings and clappings deh. But On The Spot News Media most definitely trying to get the story which is closest to the truth, because one story is stating that the man tek the woman life as a jealous rage type of thing and then took his own life. One story is saying that the couple was pounced upon by criminal elements who took both their lives. So right now, both stories is unconfirmed. So On The Spot News Media is waiting to get the right story to bring it to you, the regular members of Chan Public. So now, my peeps, over there in the parish of Saint Mary, the Saint Mary police is now probing a knockings and clappings which left one man lifeless, no longer among the land of the living. A 39-year-old vendor of Dean's Pen in Saint Mary, and also another man who get carne up and seriously wounded, all of which took place Saturday in the Highgate Market. Now, On The Spot News Media understands that sometime around 3:20 p.m. during the busy market hours, this man presently on your screen, Shelton Watson, otherwise known as Nan, was in the market gambling when a lone criminal element armed with a handgun opened gunfire, hitting him all over the body. The knockings and clappings resulted in chaos as vendors and shoppers sought cover. The gunman reportedly escaped in the area on foot. Now, after the knockings and clappings done, it was later discovered that a mute man, a dummy called Colin Chin, also had received some serious carne-up wounds to his body. Both men were, however, taken to the hospital, where Watson succumbed to his injuries whilst Chin was treated for his wounds. No motive fi dat knockings and clappings has been revealed by the police. Now the knockings and clappings continue, my peeps. Now, in recent days, knockings and clappings are said to be the order of the day over there in the troubled, war-torn, crime-riddled, violence-prone Saint James Police Division, where we have seen a upsurge of crime and violence in that particular police division, where we seen two double knockings and clappings resulted in the loss of life. We see some single knockings and clappings here, there, and everywhere. Crime-riddled, violence-prone Saint James Police Division, where we have seen a upsurge of crime and violence in that particular police division, where we seen two double knockings and clappings resulted in the loss of life. We see some single knockings and clappings here, there, and everywhere in the Saint James Police Division. And this morning, we are here to report to you more of the same. Now, this man presently on your screen, known by his alias Marshall, end up lose fi him 3 pints in the vicinity of Greenwood in St. James. Yeah man, mi a tell yuh, news surrounding his knockings and clappings is kinda sketchy. So On the Spot News Media is waiting to get the full confirmation of the full story as it relates to his brutal slaying. And also a triple knockings and clappings, my peeps. Yeah man, a triple knockings and clappings. Three man spread out like a sheet, no longer among the land of the living. A place known as Mount Zion near the Spot Valley and Barrett Town community. Now, Mount Zion a one a dem remote, rural part a St. James deh, weh not even much people live, just a handful a people come from round deh so, and three man get dirt inna di bushes. Bwoy, mi a tell yuh, mi nuh know wah a gwaan inna St. James, yuh know. But no matter how remote the area is, criminal elements seem to find a way to infiltrate those communities and carry out some brutal act among its people. St. James, mi nuh know wah really a gwaan wid unu, yuh know. But right now is a total genocide a gwaan over dat part a world deh. St. James, Hanover, Westmoreland, bwoy, mi a tell yuh, a cloud of doom and gloom hovers over your heads, and unu soon nuh have no man, no male figure soon nuh left deh, because every single day, one, two, three get clap weh. Bwoy, mi a tell yuh, di ting rough. But anyway, my peeps, mek wi get into di main story. So mi a go play some voice note. Then, of course, mi a go play some video clips. So mi want unu listen and watch carefully. Listen to the words said. This criminal element here needs to be found ASAP. Listen. Bloodclaat, mek mi glimpse nobody fi yuh pussy, yuh daughter nor no bloodclaat body fi yuh. Anywhere a bloodclaat Spanish Town and yuh see pussy. And mek mi know, and mi mek sure I go pon yuh bloodclaat profile and screenshot everybody fi yuh so mi know. Pon bloodclaat sitting deh, Facebook. And mi a bloodclaat upload di video dem weh mi mek bloodclaat wid yuh pon, and post dem pon yuh Facebook too. I go suck yuh mama. Feel like yuh can disrespect man, and mi a show yuh disrespect. Go pussy anywhere mi see yuh. Yuh better cover up yuh bloodclaat face wid di whole iron, 'cause mi a last piece a iron inna it. Suck yuh mama. Just want yuh hurry up and gwaan a foreign, man, and feel like everybody safe fi yuh. Yuh see mi? Dat mi want yuh do, hurry up and gwaan a foreign. And mi just tek time go and profile out everybody pussy and kill dem. Whole a dem one by one. And wi see who a go bloodclaat win, yeah? Watch and see. Remember seh a 6 month yuh a go and come back fi pussy hole, yeah? Better anytime yuh come back, yuh better not tan a Jamaica fi 6 hour. Dat mi a bloodclaat tell yuh. 'Cause anywhere yuh deh, if a St. Mary deh, pussy, mi have people a St. Mary. Batty gyal. If a Spanish Town yuh deh, mek pussy and yuh can go tell yuh new man too. Mi want him forward wid yuh and gi yuh strength so mi can top some inna him bloodclaat face too, yeah. I introduce him to gun so yuh can go tell him, here pussy hole, dat mi want yuh fi do. Dat a di sweetest part. Mi want go tell him I want di two a unu fi come pussy. And empty mi clip inna di two a unu pussy hole head. Wait. I gonna go fi mi bum, but mi not even a seh nothing. Just gwaan, just gwaan do yuh bloodclaat ting, pussy. But more yuh know dis. Anywhere pussy hole mi see yuh nor anybody bloodclaat fi yuh pussy, dem a go bawl and yuh a go hear. Pussy hole, suck yuh mama. And pussy hole, if yuh want send police come, yuh send police come, pussy. And empty mi 14 inna dem head and load up again. And empty 14 more inna dem head, yuh hear dat? Pussy hole, so yuh can send dem come, pussy, 'cause yuh must feel like mi nuh prepare fi dem too. Pussy, anyhow yuh nuh come a airport wid Biggs, pussy. Better mek sure seh Biggs can buy new gun. 'Cause mi have bloodclaat, one bloodclaat clip alone inna yuh and Biggs head. So mek sure seh Biggs come wid him bloodclaat gun, 'cause mi a go have. So mi a mek sure tell yuh fi bloodclaat come a airport wid Biggs and him gun, pussy. 'Cause anyhow yuh nuh come, pussy, yuh see mi brown in yah so, yuh see how she brown? Whole heap a chip deh pon yuh, pussy. Anyhow yuh nuh come a bloodclaat airport wid Biggs. Pussy, as long as yuh see mi yah so every day, pussy, mi just a count down next week Tuesday, 'cause yuh see when next week Tuesday come, just watch and see. Pussy, mi did deh live and living colour fi yuh. Bloodclaat, watch and see. Now, my peeps, these video clips and voice clips was sent to On the Spot News Media yesterday, stating that a female left this man. She exited the relationship and moved on with her life. But he is obsessed and adamant that she disrespected him by leaving him for a man he continuously calls Biggs. Now, whomever Biggs is, the woman feel more comfortable with Biggs. Now, this is definitely a cause for concern, because there is nothing about this that should be taken lightly. We have seen in far too many instances where obsessive men take the lives of women who have moved on with their lives, either exiting the relationship or moving on with another man. Some man definitely cannot take the fact that the woman is with someone else and no longer with him. And in this case, it is one such matter. So anyone knowing the whereabouts of this man presently on your screen, please alert the nearest police station, because doing so will most definitely save a life. You heard his words. Even the female's family, her daughter, no one for her is safe. And this man is that serious that he sent video clips of his gun. So this is definitely no joke. So, Mr. Man, wherever you are, I would advise you also to turn yourself over to the police and leave the fire stick somewhere where dem can go find it. Because this is definitely a serious crime committed, not just against the woman, but also against her family members. Those threats are not to be taken lightly. So, people of Jamaica, people of Spanish Town, St. Catherine, if unu know the whereabouts of this man, help to save a life and help to save some family members also. So, young man, if you're listening to the voice of On the Spot News Media, I am advising you not, I repeat, not to carry out that act or that threat against those family members of the female, the female's daughter, Biggs, the man, and even the female. Please, we're asking you not to carry out that threat. Turn yourself over to the police and prevent any occurrences from happening thereafter. Because whatsoever happen when the police and soldiers buck you, you are wholly and solely responsible for the outcome of that because of your actions. So not just only to this young man, but to all men right across the length and breadth of our great beloved nation. If a female is no longer interested in the relationship, allow her to walk away. Do not put yourself in harm's way or in any unnecessary problems. There is always another female. There is always another way to work things out without taking the route of violence. And the same goes for females. If a male is no longer interested, allow that male to walk away. Yeah, man. So again, the regular members of Chan Public, be on the lookout for this man. He's considered to be armed and dangerous. If you know something, say something. What you say just may prevent a life from being lost. Yeah, man. So a word to the wise again is always sufficient. So remember fi like, share, subscribe to the channel. Stay tuned to On the Spot News Media as I continue to bring you fresh news and updates in subsequent newscast. On the Spot News Media. Yeah, man.